Ahora sí, les cuento. Mi gato, que es un gato prestado y que yo estoy cuidando, se autopercibe como perro, porque le tiras unas gomitas y te las va, te las busca y te las trae. Se autopercibe mono, porque trepa por la reja. Se autopercibe canguro, porque cuando estás durmiendo en la cama, boca arriba, viene de un salto, te salta y te ocupa, te salta sobre el estómago. Y por último, se autopercibe caballo, porque a la noche el tipo le encanta correr por el corredor. El corredor, como si estuviese en una mansión, hablo. El corredor de la casa, ¿me entendés?